kemm i d-iɛerḍen. Wissen wi iɛerḍen wayeḍ. Kif kif, kif kif. Bɣiɣ ad d-mleɣ tamacahut, safi. Ṣber, ṣber, a xalti Malika, ma kecmen, ad d-kecmen akkit. Qeṣṣer kan tura s imir ad d-kecmen, mazal ur d-kcimen ara. Uqbel ad tebduḍ tamacahut, a xalti Malika, amek sɛeddayen akka zik Remḍan, ḥku-d, atan yella wi d-ikecmen. Lina, Lina, azul, azul a Lina, ɛeslama. Amek teqqar azul Lina? Azul fell-am a yelli, azul fell-am. Wi d-yernan akka, Masilya Tamaziɣt, azul, azul a Masilya. Azul a yelli. Ass-agi wwiɣ-ken-id ar xalti Malika akked Mbarka Saɛidi, twulfem-tt akka yid-neɣ. DJ Ḥalim, azul a massa, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥit a Ḥalim, ɛeslama. Wagi di Fransa i llan. Azul fell-awen. Ma yella tebɣam akka wen-d-awi tamacahut, Ɛacur Hilal. Azul fell-akent i merra, ṣaḥit a Hilal, ɛeslama. Nniɣ-am a xalti Malika, di leɛḍil ad d-kecmen akkit, zik akka deg Remḍan, amek i xeddmen Leqbayel mi ara yuẓum yiwen i tikkelt tamenzut, irkel, d acu i txeddmem? Zik ad yuẓum yiwen, ass amezwaru, ad sxedmen timellalin, ad salin sufella n uxxam. Sufella uqermud. Sufella uqermud, ad yečč tamellalt dinna. Ass amezwaru, ay yuẓum. I lmakla xeddmen-as akka lḥaǧa spécialiste-nni, neɣ? Ur xeddmen ara, cwiṭ timellalin. Timellalin kan. Timellalin kan. Ṣafi, timellalin i yessemgiriden, ad taliḍ sufella uqermud. Sufella uqermud, ad yečč dinna. Tamellalt-nni, akken ad yeṣber, ay akka kullec. Yezmer, mi yečča tamellalt-nni, yezmer, yettmatteɛ. Yezmer ad yuẓum. Ad wen-t-yeqqar, aḥuddu aḥunnu fell-akent, Ɛacur Hilal. Remḍan zik, tura mačči kif kif. Kahina Kabil, ad wen-teqqar azul si Tegzirt, ɛeslama ya Tegzirt, Tizi Uzzu. Azul akk fell-awen. Azul seg Waqquren ar Tegzirt. Azul fell-awen. Sabrina, azul a Sabrina, ad kent-teqqar azul a tucbiḥin. Azul fell-am. Azul a tucbiḥt nniḍen. Ula d kemm d tafruxt, i teqqar kemmini. Tafruxt, tasekkurt. Tasekkurt. Tisekkurin i qqareɣ. Tisekkurin, tisekkurin. Tisekkurin, tiqbayliyin akk tisekkurin. Tiqbayliyin akk tisekkurin. Anɛam, ih. Dɣa ma terna, isem-is tqendurt-agi telsiḍ a xalti Malika, d taqendurt Waqquren, yak? Ṛebbi lksiwa. Tagi ttlusun seg zik. Tagi zik, si zik men zik. Wasmi d-luleɣ akka i ttlusun. Ack-itt. Ma terniḍ lksiwa ur tetteffɣeḍ ara zik. D lɛib, yak? D lɛib. Tura ttlusun akk la mode. La mode. I tqendurt-nni n Mbarka daɣen tecbeḥ, taqendurt n jida, yak? N jida. N jida neɣ n Mbarka? N jida, tezzi-tt-id Mbarka. Mbarka. Meɛna taqendurt n Leqbayel tecbeḥ, tecbeḥ. Ça fait plaisir de vous voir. Ṣaḥit a Sabrina, aḥuddu aḥunnu fell-am. Yugar-aɣ ciṭuḥ n lweqt, atan nruḥ-d ar xalti Malika, tedda-d Mbarka, ad aɣ-d-teḥku ciṭ n tmacahut. Ma yella teɛǧeb-awen, ad d-nettuɣal ɣur-s xalti Malika d agerruj, tettqeṣṣir, tessen taqbaylit, tecbeḥ. Allah ibarek, d tamxaleft. Iḍelli texdem-awen-d lmeqruṭ, atan awen-teqqar awen-d-xedmeɣ lxebz ddar, awen-d-xedmeɣ tameḍluḥt. D acu nniḍen a xalti Malika d taḍsa? Ḥwal Leqbayel akk. Ini-as ad nadi akk ɣur-i. Nexdem ibrari, nexdem tagzart ujelwi, nexdem tagzart, nexdem lmeqruṭ, ncallah. Ad wen-t-yeqqar Ḥanibal, azul fell-akent a ticebḥanin. Ɛeslama Ḥanibal. Werɛad ṣṣḥur a xalti Malika. Ṣaḥ imensi, ṣaḥ. Ima lefḍur. Ṣaḥ lefḍur-ik. Rose Cici, azul, ɛeslama Rose, amek telliḍ? Alit-d ziɣ ciṭuḥ, ad wen-d-ḥkuɣ akka, xalti Malika thegga-d tamacahut ass-agi, nesɛeddi ciṭuḥ lweqt. D acu nniḍen ad ɣ-d-teḥkuḍ a xalti Malika uqbel ad d-tebdu tmacahut? Ini-as, neḥka-d kullec. Lukan iẓer i iɛeddan ɣef uqerruy, ula meɛna ttuɣ-ten akk. Ihu. Nettu-ten. Asmahan, ɛeslama, azul, azul, Allah ibarek, ɛeslama Asmahan, ibarek fik a ḥebbu n tasa. Tagi d tacerfawit, ad kent-teqqar azul. Azul akk fell-awen. Ya tcerfa, ya. Lǧiran. Nura taqbaylit, azul fell-akent a tucbiḥin, tagi n Uqbu, ad kent-teqqar azul. Azul syagi s Aqbu. Twalaḍ amek yelha live-agi, ǧmiɛ-d akk leɛbad seg myal tama. Qasimi Salas, azul a Mass, ɛeslama Salas. Ay ajda lemmas. Salas. Ad tebduḍ a xalti Malika ad d-teḥkuḍ? Ma tebɣiḍ. Ruḥ ziɣ-nni, amacahu. Macahu, ad telhu, ad teṣbeḥ am usaru. Ad teqqim ad tbezgu ɣef yiwet teqcict tamecṭuḥt, tesɛa ɛamayen di leɛmer-is. Semḥi kan a xalti Malika, dqiqa. A Nura, aql-aɣ labas, lḥemdullah. Partager live-agi akken ad yali. Recette facile, ɛeslama ṣḥab Tizi Uzzu, ɛeslama recette facile. Ḥucat Nasira, azul fell-akent, lbaraka, am teqqar azul. Azul fell-am. Ṣaḥit, am teqqar daɣen Mbarka azul. Azul fell-am. Nasira, xalti Nasira, partager live-agi ad yali. Nura, tiyaḍ, am d-nsel, Ṣalḥi, Asmahan. Partagimt live ad yali. Azul. Kemmli, xalti Malika. Ɣef yiwwas n teqcict, ɛamayen di leɛmer-is. Tesɛa ɛamayen di leɛmer-is. Tesɛa tameṭṭut n baba-s. Tameṭṭut n baba-s, taqcict-nni akka s-tga tesɛa ṣṣifa. Tesɛa ṣṣifa d tamxaleft. Mačči, ulac akk ṣṣifa am tinna. Taggur. Taggur. Taggur, tettasem ɣur-s. Tettasem fell-as. Tettasem fell-as. Anga s-tger, anga s-tger, as-tini waggur, am yif nekk ay aggur. Ini nṭeq-d waggur, as-ini kemmini nekkini kif kif ma d tinna, tif-ikem, tif-iyi. Udaynin tif-ikem, tif-iyi. Anga axja s-tger, as-ini tinna tif-ikem, tif-iyi. Almi d ass-n, tuɛa, tif-itt, tif-itt. Tettasem fell-as, tebɣa ad texdem lɛefsa n diri. Nni-as ad greɣ aẓeṭṭa. Nni-as ad greɣ aẓeṭṭa, ad tger aẓeṭṭa. Awi-d akka aẓeṭṭa ad tger deg yiwet tiɣilt akkagi. Deg yiwet tiɣilt. Taqcict-nni tefka-yas takurt. Tefka-yas takurt annect-a, ur tezmir ara. Tinna teggar aẓeṭṭa, tinna tezzizil-as. Tinna tezzizil-as, netta d-yiwet. Teɣli-as tkurt-nni. Teɣli-as tkurt-nni, truḥ. Truḥ, tenna-yas anga tiweḍ ad s-tebɛeḍ, ad tt-id-tawiḍ. Tetbeɛ takurt-nni, tetteddu kan, taqcict tetteddu, takurt tetteddu, taqcict tetteddu, d asawen. Taqcict tetteddu, takurt tetteddu, almi telḥeq s axxam n uzrem. Telḥeq s axxam n uzrem, temmeɣ fell-as. Yenṭeq-d azrem-nni, yesɛa izerman aṭas. Yettuɣal-d d lɛebd, yettuɣal-d d azrem. Mi d-iserreḥ izerman-is, ad sen-yefk amɛic, yezmer yiwen ad yekcem. Tinna akken tiweḍ kan temmeɣ ɣef tkurt-nni, yemmeɣ fell-as, yeddem-itt. Yeddem-itt, yessuli-tt ar leɛli bu sebɛa. Yessuli-tt ar leɛli bu sebɛa, yeǧǧa-tt din. Yeǧǧa-tt dinni, yettak-as amɛic, yettak-as kullec. Netta mi iserreḥ, mi yeqqen izerman-is, yejmeɛ-iten, ad d-iffeɣ imaren. Ad d-yuɣal d lɛebd, ad d-yuɣal d amɣar akka ameqqran, azemni. Ad d-iffeɣ, kan akken, kan akken, kan akken, taqcict-nni, kan akken, kan akken, tuɣal d tameṭṭut. Tuɣal d tameṭṭut, tettḍilli-d di ṭṭaq. Tettḍilli-d meskint di ṭṭaq akka d amecṭuḥ. Tuɛa d imeksawen, tuɛa d imeksawen, kessen lmal. Kessen lmal, txeddem deg ufus-is. Yuɛa-tt-id umeksa-nni. D ilemẓi, yuɛa-tt-id umeksa-nni, yenna-yas taqcict-ihinna, yebɣa-tt. Ḥaca yuɛa-tt kan, yebɣa-tt ad tt-yaɣ. Yebɣa-tt ad tt-yaɣ, yewhem amek ara yexdem. Amḍiq-nni iẓer d izerman. Yewhem, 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 ass-n, iruḥ s imawlan-is, yenna-yasen, taqcict attan deg umḍiq flan ad tt-aɣeɣ. Ruḥ, ulac taqcict, d axxam izerman, ulac taqcict. Yenna-yas, nniɣ-awen tella teqcict, tella teqcict, ad tt-aɣeɣ, ad tt-aɣeɣ teqcict-agi. Kan baba-s-nni iruḥ-d. Iruḥ-d, aqcic-nni iɛuss amɣar-nni mi d-yeffeɣ, ini-as attan. Ini-as attan win d-yeffeɣ seg uxxam-ihin. Iɛedda ɣur-s, ini-as ya amɣar azemni, ini-as ha tmaṣer, ha tmaṣer. Ini-as ɛni tesɛiḍ taqcict? Ini-as a mmi ur sɛiɣ ara taqcict. Ini-as walu. Ini-as nniɣ-ak tesɛiḍ taqcict? Ini-as ur sɛiɣ ara taqcict. Ini-as tesɛiḍ taqcict? Ini-as d mmi i d-yennan. Ini-as i tt-yuɛa, ini-as yuɛa-tt d ṭṭaq. Ini-as ihi sɛiɣ taqcict, tella teqcict. Tella teqcict, taqcict n Rebbi. Akka teqcict-nni, iɛedda yefka-tt i winna. Yefka-tt i winna, iɛuhed-itt. Iɛuhed-itt, iɛuhed-itt, ini-as tikci i kem-fkiɣ, ar deffir ur d-tuɣaleḍ ara. Ini-as dduzan-im, ma tettuḍ yiwen, tuɣaleḍ ɣur-s, cfu. Iɛedda yefka-as dda, truḥ, akken tiweḍ s axxam, akken tiweḍ s axxam-is, temci timceṭ-is. Meskint, tettu lemɛahed, tettu lemɛahed-nni, tuɣal-d ar deffir. Tufa-d izerman, ismar-asen izerman, am ččḥen izerman. Tuɛa-t kan, kan ɣef temceṭ-nni, terwel. fell-as kan akka. Yeggul deg-s. Yeggul deg-s. Xedmen lǧast-agi, semḥ-iyi a xalti Malika, lǧast-agi, yettma d lemgillat, yak, ma s-yaweḍ yiwen aha kan tura. Ula d icawiyen, ula d icawiyen sexdamen-tt. Xedmen akkagi imɣaren zik. Yettma d lemgillat. Zhat fell-am. Lemgillat. Yuɣal teqcict-nni, ruḥ terri temcet-nni, terfed aɛebbuḍ. Ɣer lǧiha, tesɛa-d aqcic. Yesla lxebar tesɛa aqcic. Iruḥ. Iruḥ yuker-as-t. Yuker-as-d aqcic-nni, yekcem-as idammen uqemmuc-is. Aqcic-nni yuker-it-id, yessali-t-id. Terfed daɣen, terfed daɣen, terna-d aqcic. Yettwaker almi sebɛa warrac. Ttwakren-as. Ttwakren-as, ttqejjimen tesnuḍin-is. Tin yessen arraw-is. Tma, nettat tin yeččan aymi tmettxak. Tameṭṭut yessen arraw-is, tameṭṭut yessen arraw-is. Tettarra-tt i yiẓri-s kan, ur tesɛi imawlan, ur tesɛi. Tewhem amek ara texdem. Sebɛa warraw-is. Ini-as nekkini, tameṭṭut yessen arraw-is ad zewjeɣ. Ttɣimiɣ ara akkagi fiḥel dderya. Iruḥ ad zewjeɣ. Iruḥ ad yezweǧ. Ad yezweǧ, sɛedda truḥ-d s axxam n tzerm-nni. Truḥ-d, tufa-t-id. Tuɣal ar deffir. Yuɣal yeffeɣ-d. D acu tebɣiḍ? Ini-as teẓriḍ d acu bɣiɣ? Ini-as win sɛiɣ iruḥ, win sɛiɣ iruḥ, win sɛiɣ iruḥ, tura argaz yebɣa ad yezweǧ. Amek ara xedmeɣ? Ini-as teẓriḍ amek ara s-txedmeḍ? Ini-as mi d-tusa, am tini lɛeslama, lɛeslama, a tin yessen arraw-is. Mi nas lɛeslama, lɛeslama, a tin irekben war tris. Akka ara taya. Ami d-tusa di teslit-nni, liḥala d-taweḍ s axxam, netta taya. Yewwi-d arraw-is. Acku-agi d-ikcem. Yewwi-ten-id akk, ɛelqen-d akk lemkwaḥel. Ɛelqen-d akk lemkwaḥel, akken d-tres kan teslit-nni, jban-d warrac-nni. Yenṭeq s argaz-nni tt-yuɣen akken. Ini-as rid warraw-ik. Ini-as rid warraw-ik. Lemɛahda i tɛuɛed, xedmeɣ-as akka. Xulf lemɛahda. Ini-as ihi Rebbi aɣ-ten-id wenɛeɣ, aɣ-ten-id warraw-ik. Ka tmeɣra-nni, tmeɣra-nni tuɣal i warraw-is. Neqla, tuɣal yezweǧ i warraw-is, sebɛa warrac, sebɛa teslatin. Tuɣal tmeṭṭut tefreḥ. Tefreḥ a yelli tusa llebsa, tina terkeb truḥ tuɣal s axxam-is. S axxam-is. Arrac-nni di meqqrit, ad zewǧ-asen, tefreḥ. Ha-t-an a yelli, tamacahut-iw lwad lwad, mliɣ-tt-id i warraw n lejwad akken ma nella merra. Ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ma d uccan ad ten-yeqḍ Rebbi. Uccan ad yeqḍ Rebbi. Cwiṭ ma yeqḍ Rebbi. Akka swaswa am yeɛfu Rebbi, xalti Malika. Lɛali-tt. Arju daɣen bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ, xalti Malika. Ẓriɣ ara ma teɛǧeb-awen kenwi tmacahut-agi, acki-tt atan s lmeɛna ayenni. Ǧǧet-as-d diɣ i xalti Malika iwenniten neɣ les messages, am teqqar Nura-nni Beqbu, am yeɛfu Rebbi. Teɛǧeb-am a nanna? Tagi qqareɣ-as nanna, teqqar-iyi nanna. Kul yiwet teqqar yiwet nanna. Beqbu, am acki-tt txeddem ɣef teqbaylit, Nura-yagi d lɛali-tt mliḥ. Tesɛa la page d'ailleurs. Txeddem ɣef teqbaylit mliḥ. Ad tsalent fell-am a Nura, meqqarent aḥuddu aḥunnu fell-am. Aḥit. I wiyaḍ teɛǧeb-awen akka, ma teɛǧeb-awen tmacahut n xalti Malika, kul tameddit ad tt-id-neɛnu. I kan berka. Am teqqar telha s wazal-is. I testafayeḍ akka lweqt-agi ad d-netɛeddi ɣur-m a xalti Malika, atan d agerruj deg-i. Neɣ ad nekker kan ad niwel zik, ana. Ilaq ad nheggi daɣen. Ṣalḥi Asmahan, Blanche Neige version kabyle, ɛṭiha ṣṣaḥa, telha mliḥ. Tanemmirt, Blanche Neige. Tban-d akka? Tban-d, iha, la. Beyyaḍ, beyyaḍ ttelǧ. Beyyaḍ ttelǧ. Snow White. Tban-d, ad awen-teqqar ma teslamt-d a Asmahan. Awa, slant-am-d aḥuddu aḥunnu, d tisekrin a xalti Malika, d tisekrin. Ṣaḥit, ṣaḥit, ula d nenti d tisekrin. Ah, ṣaḥit. Twalam ay cebḥent tlawin-nneɣ akka s tqendyar n Leqbayel, dɣa ma rnant awal n teqbaylit. Am teqqar Asmahan, oui, tesla-yam-d bien akk. Amek a Asmahan, ad d-nettuɣal ar xalti Malika, ad ɣ-d-tawi timucuha, azekka ad ɣ-d-texdem lxebz ddar, yezmer ad d-xemmeɣ srid. Am teqqar Rose, Allah ibarek. Ini-as ibarek fik. Ṣaḥit, ṣaḥit, ibarek fik. Ṣaḥit a yelli. Amek i tebɣamt ad d-nettuɣalemt ɣur-s, ad ɣ-d-teḥku? Ad wen-teqqar azekka ad wen-d-xedmeɣ lxebz ddar, fell-as awal. Ṣalḥi Asmahan, wellah ar ɣas uɣal kan, ad teqqar uɣal kan. Ad ɣ-teẓẓeɛ syagi Asmahan. Tan ttqissiɣ-as i nneɛneɛ-agi tesɛa yak Asmahan lɛali. Tani inac-ik tesɛa même les fraises waqila, yak. Wellah ar tesɛa les fraises Asmahan, ata. Ad tenwuḍ. Mi d-tɛeddaḍ Asmahan syagi, ɛeddi-d ad teččeḍ tafrazt. Wellah ar ack-iten. Tameṭṭut taqbaylit, meɛni kullec. Ma nniɣ-am d tucbiḥt n wudem, d tumɛint n teftusin. Ṣaṣa. Am teqqar aql-aɣ akk mačči ala kemm. Am teqqar aql-aɣ akk. Mazal lbaraka, ṣaḥit. Merḥba yes-ken. Atan Asmahan, am teqqar lɛeslama, ay. Nura tettaḍsa, ruḥ-d a Nura seg Uqbu. Uqbu. Ddeqs-is ad d-taweḍ teɛya, tuɛa-kem-id mliḥ, ata ḥuddu aḥunnu. Ṣaḥit. A tirga lɛali. Ɛni teṭṭsem tura, xalti Malika, mazal? Iswiḥ. Xalti Malika. A tirga lɛali, qqareɣ-tent kan. Am teqqar am akken nruḥ-d, am teqqar ṣaḥit. Ṣaḥit. Ṣaḥit, acku iɣ azemmur, ma bɣa ad ruḥeɣ, ma azemmur. Zituna. Weḥd-s xalti Malika. Ad kent-teqqar ssewwayeɣ zituna. Zituna, mačči. Wellah ar yettraḥ-d uzemmur, tessewway leǧwaz uzemmur, atan ay yettnefnif dagi. Wellah ar seḍseɣ-d cwiṭ, bien. Imeṭṭawen ihi, ma sri-yasen imeṭṭawen. Neɛya ma ɛendek. Neɛya deg imeṭṭawen. Neɛya deg imeṭṭawen, wellah neɛya. Lɛali ad ffɣen akk lxaraj, ad ffɣen akk ṣṣura. Rebbi yeḥfeḍ-ken kulkum. Ṣaḥit a Irsan ṣṣura. Ad watmaten-iw di Fransa. Ncallah. Ad saleɣ ɣef gma, ɣef Milya, Fadila, arraw-is akk netta yakk. Elle est belle et drôle. Cedhaɣ-t aṭas, aṭas. Lili, ɛeslama. Aql-i deg la fac ulamek. Ṣalḥi Asmahan, am teqqar aql-i deg l'université ulamek. Ami d-tusiḍ ad d-imɣurent tigi, tusiḍ-d, ɛeddi sya. Swaswa kan Asmahan. Nura, am teqqar s tezmert-nkent. Ṣaḥit. A Nura, ɣas ɛeddi-d s Iwaqquren, yella d acu ara twaliḍ, teẓriḍ. Yella ugerruj dagi. Wellah yella ugerruj, ḥemmlen taqbaylit dagi, wellah ḥemmlen. Wellah nneɛneɛ-nni, atan d ṛṛeḥma n Rebbi. Seg dagi ara nesriḥ. Ur yettruẓu ara remṭan. Efk-as i Mbarka. Tɛedda, 11 di d-yerna. Efk-as-d yiwen, latay ad s-ternuḍ, wagi efk-as i Ɛemmar. Ad teqqar Nura n Uqbu, ruḥ dawi amnanu daɣen ad kem-id-nawi. Mi nruḥ s Iwaqquren a Nura, wen-d-nexdem live dinna ad twalim. Ncallah. Ncallah. Mačči deg Remṭan-agi yecmet uɣenni. Ar d iɛeddi Remṭan. Am yeqqar lɛid, lɛid aɣenni. Nehar yuɛer ciṭuḥ. Yeḥma lḥal, ma. Ad ken-nawi s adrar, après, ncallah, ad nexdem live dinna, ad twalim akk adrar Iwaqquren. Ncallah, wala neqqim kan dagi. Adrar-a yucen. Mbarka ad teddu. Ncallah. Kunemti ma tebɣamt ad teddumt daɣen, ruḥemt-d. Axxam n zik. Axxam n zik n Leqbayel. Axxam n zik i sɛiɣ, mačči d axxam n tura. Maɛlic. Deg Iwaqquren akken i s-d-yawi lḥal adrar. Adrar a yelli, yerna adrar yecbeḥ s yexxamen-nni n zik. Ad tafeḍ axxam lɛali deg udrar. Tuɣal ar din. Yesɛa ṣṣedder. Axxam n Uẓru, yesɛa ṣṣedder, yesɛa, isem-is akken tura. Tikufatin. Tikufatin. Atan, tibexsisin-agi neɣ d acu-tent, d acu-t wayenna? Tabakurt. Tabakurt, ay ɣziɣ ad tt-id-nṣewwer. Tabakurt. Mačči, ad teddum yid-neɣ ad taɣem tabakurt, iyya. Wali ziɣen tibakurin-agi ffɣent-d amack-itent. Yasmina Ɛekkuc, azul fell-akent, Iwaqquren-nneɣ lɛali, azul a Yasmina, tagi nwen a xalti Malika, azul a Yasmina. Am teqqar Mbarka, azul. Azul. Attan Mbarka am teqqar azul. Azul a Yasmina. Ṣaḥa fṭurak. Atan ubakur amack-it ar xalti Malika, ma tebɣam ad d-tɛeddim, neɛneɛ, les fraises. Mi yewwa kan ad nruḥ. Mi yewwa. Llah ila d timxulaf, ouais. Amek-iten les fruits-agi n Leqbayel? Igumma, les fruits s teqbaylit d igumma. Tibakurin. Rosa atan ɛeǧbent-as tbakurin-nni-inem a xalti Malika. Ɛeǧbent-as tbakurin-nni, wigi d acu-ten, wigi nniḍen? Ijeǧǧigen kan. Ijeǧǧigen kan a Rebbi. Ijeǧǧigen a Rebbi. D timiṭuct, neɣ ala, tina? Tagi, d tina, clémentine-nni, isem-is akken ttuɣ. Ah, clémentine, d taẓidant. I tt-id-yuɣ Muḥemmed. Ah, lɛali-tt. Ccɣel tmiṭuct. Ccɣel tmiṭuct, mi d taẓidant, la clémentine, lɛali-tt. Ccɣel tmiṭuct. Ttuɣ ma clémentine i s-qqaren, s isem. Eh, d lɛali-tt, lɛali-tt. Eh. Atenta tbakurin, abeḥri. Xalti Malika Mackit, mbarka, abeḥri tili ayenni. Ma tebɣam ad d-tasem. Ad neɛreḍ inebgawen s axxam n ɛemmi, ruḥ. Lɛeslama, lɛeslama-nwen s axxam n xalti Malika. Wellah ar nesɛa timɣarin dagi, aḥuddu aḥunnu, ack-iten. Nekk ur tt-ssineɣ ara aṭas ayagi xalti Malika, almi d leɛqab-agi. Ack-iten. Nekk ur kem-ssineɣ ara. Ihu. Imir ttzuxxuɣ cwiṭ. Ssineɣ ara lɣaci, voilà, d ṣṣeḥ. Rosa, mi barek Rebbi, ttsetḥiɣ, wellah ar d leḥya. Ṣalḥi, Asma, ha, tout option, Allah ibarek. Ṣaḥ ɣur-s, asmi zdeɣ Fribourg, ubrid ukerruc. Lɣar-is yella, d-si Fransa ad ruḥeɣ. D tamussni, wellah ar d tamussni, ur ssineɣ ara leɛbad, almi leɛqab-agi d-neffeɣ. Aya, ihi, nuɣal ad neqqim. Ad ɣ-d-tkemmleḍ ihi cwiṭ lehdur ɣef Remḍan, ɣef mačči tettɣimit, xalti Malika d Neɣ ali Ɛelǧiya, neɣ amek s-tḥemmel. Tenna-d, nniɣ-as, tenna-yi. Nniɣ-am-d tinna. Amek s-tḥemmel. Nniɣ-as weltma-s n Mbarka, nɛewweq. Nekk ttɛu kan d ḍsa. Akka d-nnan, nekk ḥemmleɣ-tt almi kan, nekk ttɛu kan ad ḍseɣ. Nekk tenɣa-yi teḍsa deg waqquren ass-nni, teɛǧeb-iyi deg. Zik, ayen zik ur d-yettuɣal ara zik. Ɛni hala. Jamais ad d-yuɣal zik. Xalti Malika, justement, bɣiɣ ad d-ḥkuḍ ciṭuḥ akka ɣef temɛict-agi n Leqbayel gar zik d tura, kemmini. Arju kan, semmeḥ-iyi dqiqa, d acu i d-tekteb Yasmina, d amxalef a yelli, surtout tabakurt n Malika n Mbarka. Am teqqar s taḍsa, am teqqar ta. Acḥal di leɛmer-is? Iwa, meẓẓiyet. Llah ila meẓẓiyet, ha? Inamek turu, muqel kan. Mais turu, walaɣ, ma lqaɛ-nni yesɛa. Mi yewwa ad nuɣal ad nṣewwer. Akked Yasmina. Akked Yasmina, Yasmina, tessen axxam, ad nruḥ. Ad nruḥ, Nniɣ-am a xalti Malika, zik akked tura, zeɛma tamɛict n Leqbayel gar zik d tura temxalaf. Zik ttmeḥḥinen medden. Tewɛer. Tewɛer alma txedmeḍ, mačči am tura. Tura atan lluzinat. Tura kulci kulci ixebbeḍ. Arya wettat kulci ččan at leɛraḍ ṛwan. Ma d lḥenna d ulac. Lḥenna ulac. I zik, semmeḥ-iyi. Zik yella lḥenna, yella ṣṣɛid i t-id-tefkiḍ ad tefkiḍ. Ulac akk nnḥas-agi zeɛma. Ulac. Ẓẓiɣ tibḥirt. Ad d-qelɛeɣ lebṣel, ad d-qelɛeɣ ibawen, ad n-tawiḍ. Tura kulci ar lmizan. Kulci d lbiɛ tura. Tura kulci ar lmizan. Zik ala. Zik taberbuct n usakit. Taberbuct, ad tfur yal tikkelt. Lmerqa s wadda, seksu s ufella. Akka i d-yezweǧ si seksu. Meɛna zik ur hliken ara lɣaci. Meɛna ala, d aḥacaw. Aberbuc-nni cukkeɣ yuɣal d ddwa. Yuɣal d ddwa. Irgazen zik, ɛlam tura. Irgazen yeqwan amackit. I don't understand Kabyle, sorry. You are welcome. Ɣas akken ur tfehmeḍ ara taqbaylit. Tiqeḍɛayin n lmal. Tamɣart-iw teẓriḍ? Ad teffeɣ tqeḍɛi di tewwurt, ad taweḍ tala. Ad taweḍ ar tala, ad teẓẓeg ass kamel, ad tessenɣ taɣalat. Ad tessendaw iɣi, ad tessenɣ iɣi, ula wi yeswin, ula wi yawin. Tura d lbiɛ i znuzun, ma d tura. Tura kulci tqerɛet. Yiwet taɣaṭ ad tekmel tqerɛet. Semmeḥ-iyi, atan Asma, Ismahan, anglophone, atan arras ihi, Asmahan. Am teqqar Rose, am teqqar ma ɣ-d-tawiḍ acewwiq. Aha, ḥemmleɣ ula nekk icewwiqen-ik. Ma tugadeḍ ad tɣelṭeḍ. Maɛlic, normal, ɛni d lḥal wa caba. As-yeqqar, ɛni mačči d lɛebd. Thank you, actually, I'm Algerian. Ruḥ, aha ziɣ a xalti Malika. Ama hwa ya ma, ruḥ. Arǧu kan, ruḥ, ruḥ. Nekk ur nesɛi yelli, wa yekren taẓidant s imi. Nekk ur nesɛi yelli, i ma mmuteɣ wa irun fell-i, i ma mmuteɣ wa irun fell-i, ma mmuteɣ wa irun fell-i. Am yeɛfu Rebbi, meɛna tesruḍ-aɣ-d a xalti Malika. Am yeɛfu Rebbi, ulawen-nneɣ fragile, aṭas fragile. Am yeqqar amack-itt la voix-nni-inem, her voice, ma sha Allah, thank you, thank you very much. Am yeqqar amack-itt taɣect-im. Tekteb s teglizit, ur tessin ara taqbaylit. Amack-itt, ad d-ternuḍ akka cwiṭ, neɣ ar yiwwas daɣen? Wellah ar d agerruj deg-m a xalti Malika, ad d-nettuɣal ɣur-m, ma ur tzeɛɛifeḍ ara. Amer ssineɣ acu yeqqen aṭas ad d-taseḍ kullec. Kul lweqt-agi abeḥri-agi ad d-taseḍ qeṣṣer. Am teqqar daɣen, tu as une belle voix, am teqqar lɛali-tt mliḥ taɣect-im. Ṣaḥit a Sabrina Rose, isem-is, ɛṭikem ṣṣaḥa, ad iṭewwel Rebbi deg leɛmer-im. Ṣaḥit, ṣaḥit, Muḥemmed Meẓyani, yeɛṭikem ṣṣaḥa. Ṣaḥit. Wellah ar aḥuddu aḥunnu fell-am a xalti Malika. Yetɛedda, d ṭṭop, akken qqaren Icerfawiyen, iḥudd-d. Am teqqar Nura, igerrez, tanemmirt. Am yeqqar xalti Malika n Tizi Wezzu neɣ n Bgayet, n Iwaqquren, n Bwira. Xalti Malika n Iwaqquren, n Tubiret, n Tubiret. Mi ara twaliḍ llebsa-yagi, taruba d leksiwa, tfunart akka, Iwaqquren, Bwira. D tagi d taqendurt-nneɣ. Lǧiha-yagi cukkeɣ ula d Ccerfa irkul daɣen ttlusun-tt, neɣ ala xalti Malika? Ccerfa. Ttlusunt ara akka. Ttlusunt lizar, ttlusunt. Cukkeɣ ula tagi. Ihu. Ala, ala, ala. Wellah ar cukkeɣ ttlusun. Ttlusunt tifunar n iqerray-nsent. Tura tigi d-yejjin-nneɣ ɣur-sen, ttlusunt tigi d-yettlusun. Mi timɣarin-nsen ur ttlusunt ara akkagi? Ttlusunt ara akka. Jamais. Ttlusunt tiqendyar, meɛna ur ttlusunt ara am nekkni tid n lwaḥ. Lhant ula d tigad-nsent. Ih, xeddment. D acu mačči kif kif. Leqmac lɛali-t. Ur xeddment ara akkagi, zewqent akka liḥala ad timliḥ. Ɣaliya Berqa, am teqqar, ṣaḥit mliḥ a xalti Malika, ṣaḥit a ṭṭbib, ṣaḥit. Ṣaḥit. Nanna Nura am teqqar daɣen, Allah ibarek, Yasmina Ɛekkuc, am teqqar d amxalef ucewwiq n Nanna Malika. Alku twaliḍ ɛad abakurit. Vous donnez trop envie de mettre en robe kabyle, ilaq, ilaq. Ttlusunt tikessiwin am teqqar Rose. Ok, Rose. Yella wi d-yesqerben? Ok. Ḥemmlen taqbaylit. Lḥemdullah, Allah ibarek. Ala ma ack-iten akk uxxam-im. Allah ibarek. Allah ibarek, ẓran-kem. Allah ibarek. Tagi d tiqbayliyin ma ɛendek. Ixxamen n Leqbayel akk lɛali akkagi. Diri kan lexsara, ma yil d lexsara. Iban, wali-d Rebbi, wali-d lɛebd. Dieu merci, am qqaren d ṭṭop. I know la famille Adjou from Bouira. Ok. Adjou-yagi cukkeɣ mačči, cukkeɣ n Mayu neɣ. Ɛeǧǧu, Ɛeǧǧu, cukkeɣ d Imceddalen. Je pense d Imceddalen. Ɛeǧǧu. Mayu, Mayu, mačči. Sabrina, je vais chercher les enfants de l'école. Merci beaucoup, je vous embrasse toutes. Merci Sabrina, ḥuddu ḥunnu fell-am. Salaf arraw-im. Am teqqar tagi ad ruḥ ad d-awiɣ arraw-iw, am teqqar ṣaḥitu irkelli. Ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit. Ṣalḥi Asmahan, you can just use French or English, why you are using both? Akken Asmahan, wet l'anglais. Kul nebɣa taqbaylit a Asmahan. Dieu merci, enfin leḥqeɣ-d live ass-a. Ɛeslama Dieu merci, oui, ɛeslama-nwen. Nettemyeɛraq di lweqt, qqaren-iyi-d ur yi-d-tteffɣent ara les notifications. Ur fhimeɣ ara ayɣer. Même nekk asmi ad xedmeɣ, ur d-yeffiɣ ara. Même ceggɛen-iyi-d akk, nnan-iyi-d ur d-tteffɣent ara les notifications, ad twehmeḍ ayɣer. Drus lɣaci i yettilin, wiyaḍ ur sen-d-tteffɣent ara. Yasmina Ɛekkuc atan tḍegger-am-d ulawen amack-iten. Ṣaḥit ɣef wulawen, atni. Yasmina. Yasmina Ɛekkuc. Yasmina nwen. Yas xalti Newwara. DZ Community, ok. Ok, DZ. Ḥfeḍ taqbaylit. Ṣabrina daɣen atan tceggɛem-d ulawen. Ṣaḥit a Ṣabrina. Ṣaḥit, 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 tanemmirt. Tuɣal d mechur a xalti Malika. Tanemmirt. Ad d-tɛeddiḍ Kanada, ad d-tɛeddiḍ Kanada, ad d-hedren ɣef tbakurin-nni n Marikan. Ttwalin-kem-id di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Di yessi, sawel-iyi si Fransa. Sawel-d baba-agi, aqcic-agi yella, yebded da. Yebded da, ɛad lxaṛ, Nni-as xalti Malika ma tella. Ḥergen akken ussan-agi. Mačči tḥan lɛaqel, Yunes. Ma tella, nni-as tella, nni-as ɛeddi-tt-id. Nni-as ṣaḥit, nni-ak ṣaḥit a xalti Malika, mliḥ, mliḥ. Yuɛiɣ-kem. Nni-ak bravo, mliḥ, mliḥ s tussda. Yenna-k tesmektiḍ-aɣ-d l'étoile. S tmurt, yani, hala la simplicité, lɣaci-nneɣ. Uɛiɣ-kem ferḥeɣ. Yenna-k uɛiɣ-kem ferḥeɣ. Dieu merci, tiwaqurin-nneɣ, Allah ibarek, ibarek fik. Malik neɣ ilak taristi la photo. Ṣabrina, am teqqar-d ad ččeɣ tibexsisin. Ɛeslama. Ur ẓriɣ ara ansi-kem a Ṣabrina. Ass-agi imensi waqila ar xalti Malika, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥit a Yasmina, atan yettnefnif-d uzemmur. Ad nernu snat tbakurin, hadak huwa. Ad lawan yelha. DZ, salaf xalti Malika, ṣaḥa fṭurk, ṣaḥit. Qqaren salaf xalti Malika. Ad isal Ṛebbi fell-akent s lxir. Nniɣ-am tura ttwalin, ncallah ya Ṛebbi. Ttalen-d, isem-is, ttwalin-kem-id di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ṣabrina teqqar, je suis de sud de France, di Fransa. Atan twala-kem-id si Fransa, truḥ ɣer Fransa, am tin amek llant tbakurin-nni. Xaṭi, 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 ɣas mačči d iwaquren kan i yellan. Ansi-kem a Ṣabrina d'origine, ma ulac uɣilif? Safḍen Tizi Uzzu, neɣ wissen. Mačči d iwaquren kan i kem-id-yettwalin. Akk Leqbayel. Nneɣ akk, d ayla-nneɣ akk. Kif kif. De Béjaïa, atan Bgayet, Allah ibarek. Tenniḍ-iyi-d waqila déjà, sslam-nneɣ ɣer Bgayet. Yemma Guraya. Anɛam, ih. Ncallah ilaq. Ḥemmleɣ Bgayet, din i ɣriɣ, ḥemmleɣ-tt mliḥ, a leɛmer-iw. Lɛali-tt, Bgayet i d leɛmer-iw. Bgayet telha d ṛṛuḥ n Leqbayel, kulci deg-s yella, lqima-s ɣlayet. Anɛam. I want to learn tamaziɣt, how can I start, any advice? I'm here, DZ. I'm teacher of English. I am a teacher of tamaziɣt. Je vous embrasse, Sabrina, ṣaḥit. DZ, I am a teacher of tamaziɣt. D acu dɣa ɣ-d-teḥkuḍ a xalti Malika? Acu asen-tiniḍ akk i wigi d-yettmuqulen ɣef tmaziɣt, n tweṣṣit taqbaylit? Ncallah ad meɛnen akk, ad bennɛen akk ddunit, Lezzayer merra tuɣal d lɛali, d ajeǧǧig, tuɣal d ajeǧǧig n Leqbayel. Ncallah. Ad twenneɛ merra, afus deg ufus. Taɛkumt ad tifsus. Ncallah. I kemm, a xalti Malika, tḥemmleḍ tamaziɣt, yak? Ḥemmleɣ tamaziɣt. Ḥemmleɣ tamaziɣt, mliḥ. Mliḥ. Tagi d tameslayt-nneɣ. Ah oui, d ayen tesɛa d ayla-nneɣ. Ur nessin taɛrabt, ur nessin taṛumit, d ṣṣeḥ. Ala s tagi d-nekker, s tagi ara neqqim alma nemmut. Alma nemmut, d tidet. Am yeqqar vive taqbaylit, aḥuddu, aḥunnu fell-am, ṣaḥit. Lakin Waɛrab, hḍer-iyi kan s teqbaylit, ɣas hḍer-iyi s taɛrabt. Anwa ara iɛerḍen lmeqruṭ-nni n tgellin? Am teqqar wa iɛerḍen lmeqruṭ-nni n tgellin. Ah, ma bɣiɣ-tt-id, ma bɣiɣ-tt-id. Am teqqar arwaḥ. DZ, ur sɛiɣ ara Instagram. Win yebɣan ad yečč lmeqruṭ, atan yeqqim-d ar xalti Malika. Yerna lmeqruṭ-is, teẓriḍ tamberka, fiḥel awal. Tettuḍ-it leɛca-agi teɛreḍ? Ɛerḍeɣ tamackit. Sabrina. D lxali. Hedṛin am teqqar. Xser akk tiwqatin. Akk iruḥ. Tibwaḍin. Tefka-d lweɛda. Xser akk lǧiran. Meksem Fazia, azul fell-akent a tiqbayliyin si Tizi Wezzu. Ɛeslama a Fazia, ɛeslama yakk lɣaci n Tizi Wezzu. Sabrina teqqar ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ, j'ai pas envie de partir. Qqim a Sabrina, wellah ma bɣiɣ ad truḥeḍ. Qqim. Where I can contact you, teacher? I'm here in YouTube. J'ai fait des cours en tamaziɣt au début. Tu peux voir mes anciennes vidéos. Taḥya lfeḥlat, ṣaḥit a Irsal ṣṣura, je vais abandonner mes enfants. Ala d arraw-im i yezwaren, ruḥ. Ruḥ a Sabrina, d arraw-im i yezwaren, Maḥyeddin Akli. Azul srid si Buzgan. Wagi mackit daɣen Akli-agi yettabaɛ-d, yeḥdeq, mackit. Azul syagi ar Buzgan, inemt-as azul ar Buzgan. Azul ar Buzgan. Dieu merci, tettaḍsa. Amin. Neɣ d aqbayli aḥrur. Ah, d aḥrur, d aqbayli aḥrur wagi. D aqbayli aḥedqan yetturebban, yeɛni yakk leqbayel. Ṣaḥit, yettɛawan akk lɛali. Lɛali-t. Xalti Malika ur tennum ara live, atan tettaḍsa. Ilaq ad kkreɣ. Acu ɣiwit aṭas deg umḍiq. Ad zerbeɣ akka n wagi. Ayla, ass-agi gulleɣ deg-s ad teqqim kan umkan. Wehmeɣ amek teqqim. Ɛmer lɛali. Rebɛa n tɣemmar n ddunit. Wellah a sidi ar tesseḍseḍ-iyi, ṣaḥit a xalti Malika. Ncallah ussan-im akk d aǧuǧǧig d taḍsa, ncallah ya Rebbi. Ur tennumeḍ ara tettɣimiḍ annect-a? Nura taqbaylit tettaḍsa. Ɣas almi xedmeɣ kan, tura kkseɣ. Ɛerḍeɣ kan ad fuṭiɣ. Yasmina, ilaq ad tekker cwiṭ. Wenɛeɣ iman-iw tameddit. Wenɛeɣ akk iman-iw. Ula d tagi mi ini-s-ana truḥeḍ akka, ɛni. Ismawen-nsen izurar-nni telsiḍ akken a xalti Malika, wellah ila tesseḍseḍ-iyi. Yerna ttraḥen. Qenǧeɛ lɛali, leqbayel wigi dagi. Tislatin-nneɣ akk ttlusunt wigi. D amaziɣ. Tigad ur nejwij ara, cukkeɣ ur ilaq ur ttlusunt ara neɣ amek, yak? Ttlusunt ara. Ula d win n berka, yak? Tigad ijewjen. Ayɣer zeɛma xalti Malika? Qenǧeɛ n zik akka, snin n tislit. Nettɣimin akka, netteqqen-iten, nuɛa-ten d lɛali, d lɛali. Cukkeɣ deg umḍiq n ddheb, tin ur nesɛi ara akka ddheb. Zik ur nesɛi ara ddheb, ḥaca. Zik ur nesɛi ara ddheb, netteqqen iɛeqqucen. Yerna lhar cebḥen, yerna ttraḥen. Ttraḥen am acku. Ad nxeddem iɛeqqucen tura. Am teqqar Ɣaliya Berqa, top, xalti Malika, toujours pleine d'énergie positive, ad ɣ-tt-yeḥrez Rebbi, ncallah. Ṣaḥḥit a Ɣaliya, ncallah. Wellah ila tenɣa-yak teḍsa xalti Malika. Taṭbibt. Allah ibarek. Dɣa tura ass-agi am d-tsiwel mliḥ. Am tdawi baṭel, ad kem-tdawi baṭel tura akka Ɣaliya. Attan taɣect-is tebbeḥbeḥ, dawi-yaɣ-tt-id akken ad tcewwiq. Lɛali-ten. Dieu merci, xalti Malika toujours tislit. Aggur-agi akka, ad nesɛeddi. Aggur Remḍan, ad s-nerr ccbaḥ. Kan zhu. Ad nettu Remḍan. Wellah ar akken, wellah a sidi ar yeḥma lḥal yerna. Aḥeqq Rebbi ar qqimeɣ deg uxxam, ar ɛyiɣ akk mmuteɣ, tura mi d-usiɣ ɣer da yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ. Wellah ar yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ. Awer tḥass, ncallah, am teqqar Ɣaliya, awer tḥass. Ncallah a Ɣaliya. Ncallah, ya Rebbi, ncallah. Ncallah. Teḥla tura, tuɣal am ackit. Lḥemdullah. Xalti ḥla tura. Ɛmer, qqim tranquille. Qqim tranquille. Ncallah, win iḥussen ad yeḥlu, win yemmuten ad t-yerḥem Rebbi. Wiyaḍ nessaram ad d-tuɣal teḍsa yakk ar Rebbi yakk ṣṣeḥḥa, ar txeddamin. Ncallah. Ɣef arraw-nsent akk yexxamen-nsent. Ncallah. Sslam ameqqran, lɛali d aya. Surtout imuḍan, a xalti Malika, daɣen imuḍan, imuḍan i yettuɣaḍen. Wigad i ɣ-d-yettwalin imuḍan. Ncallah. Yasmina, Yasmina, atta kan meskint deg sbiṭar. Anta Yasmina? Sɛidani. Ihu. Lbacir n At Sɛid. Ah, ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Ccfa s lɛejlan i Yasmina. Tameṭṭut n xali Nurdin. Ih, mennaɣ-am ccfa i Yasmina, ncallah. Ɛekkuc Yasmina. Mačči d tinna, Sɛidani. Awer tḥaz Yasmina. Ih, d Ɛekkuc i tt-yuɣen, mi netta d Sɛidani. Ṣafi Ɛekkuc. D Ɛekkuc i tt-yuɣen. Nurdin. Ad d-ifk Rebbi ccfa i yelli-s Lɛejlan. Ncallah, akk imuḍan. Ad isiḥen Rebbi wigad yesɛan, ad isiḥen Rebbi, ad yekkes Rebbi lehlak-agi. Awellah ar ddeɛwat-agi ara ifen tikwal lemɛiwna-nni. Imuḍan anga llan. Ncallah. Leɛnaya n Rebbi, win d-ifka Rebbi ad iɛic meskin, ili yefka-d. Ddeɛwat surtout, ddeɛwat surtout. Ɣadi lmakla ur yezmir ara ad yečč, ayen akk ddeɛwat kan ad tḍilleḍ fell-as daɣen, ad tḍilleḍ fell-as. Ad d-yawi Rebbi ccfa yakk i yimuḍan anda llan. Ad kent-qqaren ura, ncallah, a tucbiḥin n wawal. Yasmina Ɛekkuc, a ɣ-ihenni Rebbi, ad d-yawi Rebbi ccfa i wigad ihelken anda ma llan, ncallah, a Yasmina, ncallah, wigad yemmuten ad ten-irḥem Rebbi. Irḥem Rebbi. Ad sen-ifk Rebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Ncallah. Win iḥussen ad t-yesseḥlu Rebbi. D aya. Wellah ar ddeɛwat-agi fent kullec a xalti Malika. Dderya ad sen-iḥrez Rebbi, wayeḍ ad s-d-ifk Rebbi. Ad s-d-ifk Rebbi, ncallah, ya Rebbi, d aya. Tin ur nejwiǧ ara, ad s-d-ifk Rebbi daɣen. Ad s-d-ifk Rebbi zzher. Ad truḥ ɣef yiman-is. Nekkini, aṭas i d-yeqqaren tigad ihelken, qqarent-d ṣaḥit mliḥ imi ɣ-d-txedmeḍ akkagi, wagi, am akken ffɣent ar berra, tfehmeḍ? Nessawaḍ akk sslam-nneɣ akk i wigad iḥussen akk deg uxxam. Aql-aɣ uɛaneɣ akk medden. Win icedhan yuɛayen. Yeɛni hala. Am teqqar Dieu merci, dɛumt-iyi ad afeɣ axeddim, ncallah. Ncallah, ya Rebbi. Ad ifarǧ fell-am. Ad ifk Rebbi axeddim, merra i tigad yeɣran, merra. Ɣas tigad ur neɣri, war asent-ifk Rebbi cwiṭ uxeddim akken, lmuhim ad Ad-ifk Rebbi zzher, ad afent axeddim lɛali. Ncallah. Ad ɛicent akken lɛali. D aya. D aya. Twalam amek neṣleḥ dagi, d lkaɛba, dqiqa ara tt-id-ɛawed. Ad saleɣ ɣef Faṭima. Agraw lxir. Ad saleɣ ɣef Faṭima n Ḥmed At Ɛeqla. Attan di Paris. Tessneḍ ad taleḍ? Tessawal-iyi-d, tettɛuzzu-yi. Fkiɣ-as Sslama meqqren. Sslama meqqren. Azul d aḥmayan, azul d aḥmayan. Ad yaweḍ kan akken yeḥma. Azul d aḥmayan. Kan akken yeḥma. Ɣur-m Yunes. Ɛziz. Ah, ɣadi perdu. Urawen lxir a nanna Lili, ncallah, ncallah. Am iḥrez Rebbi arraw-im, wala yessi. Ncallah. Wigad akk i ɣ-d-yettwalin daɣen, d acu asen-tmenniḍ irkelli? Mennaɣ-asen akk lehna merra. Ncallah. I tbakurin ad d-asen ad ččen. Ad ččen lqerṭ, lla, ad as-yehwa ad taweḍ aya. Maḥiddin Akli, vous êtes toutes adorables, respect pour vous toutes. Ṣaḥit ay Akli, aḥuddu aḥunnu Buzeggan. Am yeqqar mačči-kent akk aḥuddu aḥunnu. Ṣaḥit, ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. Twalaḍ ay tecbeḥ tmurt n Leqbayel ay Akli, ma d-teddukel seg Buzeggan s Iwaqquren ar da, ar da. Portable-nneɣ. Ḥerṣen-kem. Mini ma ṣṣuli. Cukkeɣ ad ken-neǧǧ cwiṭ, ar azekka ncallah daɣen. Balak ad nexdem live lxebz n ddar, ad t-id-nexdem d live kan akka direct, neɣ ala? Direct. Simsim, azul, aḥuddu aḥunnu fell-akent, ṣaḥit a Simsim, ɛeslama, ɛeslama s lɣaci n Tizi Wezzu akken ma llan. Ak yeqqar Ɛmer, almi yekfa live i d-yewweḍ. Ṣaḥit a tarwa, aḥuddu fell-awen. Nariman Mesɛudi, azul a Massa, ɛeslama Nariman, ɛeslama. Tura i yebda live yettali, nekkni neɛya. Nekkini ur sɛiɣ ara la patience ad rjuɣ, ur ttebbireɣ ara zeɛma live. Am tagi ilaq ad kkreɣ. Wallah. Wi d aseḥbib nekkni, bien sûr. D acu? Iruḥ ar s azmur-nni. Ihi dayen. D acu asen-tinimt deg taggara, xalti Malika, d acu asen-tiniḍ di taggara? Azul a Ɛmer, ak-yeqqar Simsim. Ak-yeqqar azul. D acu asen-tiniḍ? Iɛreq-as. Ini-as vive taqbaylit, am yeqqar ad tselmeḍ Ɛmer. Taqbaylit, ɣur-s lǧemɛa teɣli. Akka. Lḥut, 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 lḥut. Am d-iniɣ taqbaylit, win tt-iheddren iɛawen-itt, win tt-yettarun iɛawen-itt, win ad d-yeḥkun tamacahut iɛawen-itt. Ah, taqbaylit d asaru. D asaru, am yeɛfu Rebbi. Asaru ameqqran, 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 ameqqran akk ɣef Lezzayer. Akka. Asaru ameqqran akk nugar akk ddunit. Anɛam, ih. D acu? Mačči d amelyun, mačči d sin. D acu, taggara-agi llan kra ttsetḥin yes-s, qqaren sani ṣṣawaḍ. Ata d acu icebḥen akka llebsa n teqbaylit. Neɣ ma s teqbaylit. Teqbaylit. Anga ɛeddiɣ ad ɛeddiɣ akka. Ɛni halas, wa zday lqed. Anga ɛeddiɣ ad ɛeddiɣ s lḥerb, s tqendurt-iw, s kulci. Anker likul ttlusuɣ taqendurt n Leqbayel s zzux, welha s zzux. Mi ara lseɣ taqendurt n Leqbayel, ttḥussuɣ iman-iw bien. Mi ara lseɣ ayen nniḍen. Teqbaylit ad d-tger truḥ ɣer likul. Ad kent-qqaren Nura n Beqbus, kud llant tlawin am kennemti, taqbaylit mazal-itt tedder, ad tennerni. Ncallah a Nura, ula d kemm. Ula d Nura, skud tella Nura, taqbaylit ẓriɣ belli ad tidir, aḥuddu aḥunnu fell-am. Nariman, vive les Kabyles, ṣaḥit. Teqbaylit, llant akk, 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 akk ddunit-a. I axeddim-agi xeddmeɣ akka, xalti Malika, yettɛǧab-am? Lɛali-t, axeddim lɛali, ddu ur ttagad ara. Aql-aken-id deffir-i. Ṣaḥit. Aql-aɣ yid-m, ddu ur ttagad ara. Ṣaḥit, i kemm a Mbarka. Rebbi lmumnin merra. Ncallah, i kemm a Mbarka, acu ad d-tiniḍ deg uxeddim-agi? Lɛali-t mliḥ, aql-aɣ yid-m, aql-aɣ deffir-m, ayen teḥwaǧeḍ aql-aɣ deg-s. Ṣaḥit, aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt, wellah. Ayen nessen ad t-nexdem. Teẓram, aḥeqq Rebbi, ar ttḥussuɣ am akken d tawacult, d yiwet n twacult. D acu d-yenna? Ṣaḥit, aḥuddu aḥunnu. D acu d-yenna Wakli? Il y a différence entre parler kabyle et parler en kabyle. Ad k-yeɛfu Rebbi ay Akli. Yella win iheddren taqbaylit, yella win iheddren s teqbaylit. Nekkni nhedder taqbaylit. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yasmina a teqqar, d amxalef lḥal ass-agi, vive tiwaqurin-nneɣ lɛali. Awi-yi-d tabakurt a Nadiya. A wellah ar tura s-iniɣ am tekkes yiwet a Yasmina, am teqqar berka am neglu. Café Noir, un live formidable, ṣaḥit a Café Noir, lqahwa taberkant. Muḥemmed Mezyani, nessaram akteṛ a tamaziɣt, ncallah, bravo, exact, ṣaḥit a Yakli. Nariman, ṣaḥit a Nariman, amer teqribem wellah ar d awen-tekkes xalti Malika, d lal n teqbaylit, d teqbaylit. Win d-iɛeddan ad s-tefk tabakurt, ay. Atan teɛreḍ-iken-id xalti Malika, wen-teqqar mi iɛedda Remḍan ad aliɣ s adrar. Ncallah mi yewwa lexrif, win d-iɛeddan lɛeslama-s. Iɣriben widak yellan di Fransa, ɛumet-d s iwaquren ad tawim tibexsisin. Kunwi awit-aɣ-d ccakula, nekkni ad wen-nerr tibexsisin. Ṣaḥitu am teqqar nanna Nura n Uqbu. Ṣaḥit, ṣaḥit a yelli, ṣaḥit. Ih, a Nura mi truḥ s Aqbu ad tt-id-temmagreḍ, yak, tettaḍsa Nariman. Ini-as mi nruḥeɣ s Aqbu ad yi-d-temmagreḍ. Ini-as nekk ad d-awiɣ tibexsisin. D acu d-yenna Wakli? La robe kabyle, c'est 90% de la beauté de la femme kabyle. Exact, Yakli, dagi, d wayagi d-nhedder, muqel. Wellah ar d tisekrin. Nekk a Yakli, mi ara lseɣ taqendurt n Leqbayel, ttḥussuɣ iman-iw d ṭṭup. Mi ara lseɣ ayen nniḍen, mačči nneɣ. Anɛam, d xalti Malika. Ṣaḥa, ṣaḥa, bravo, Ines Ɛmer, bravo, ayyuz. Ayyuz, ayyuz. S teɣzi leɛmer-im, teḥwaǧ-ikem teqbaylit. Wa ɣ-d-yefken abakur après. Ayli neḥwaǧ-ikem. Ncallah d timlilit n lxir. Amin, amin. Balak am teqqar wussan. Acḥal i tesɛiḍ yiwet tbakurt i tesɛiḍ? Tesɛiḍ deg udrar. S adrar. Tagi nefka-yam-tt, ad nruḥ s adrar, ad nruḥ s adrar. Ih, tagi nefka-yam-tt, ečč-itt kemm. Ra tanebbi a xalti Malika lɛali. Ma tekcem. Ineɛneɛ-agi nzeqḍ-it i latay tura. Wellah ar nekk ḥemmleɣ nneɛneɛ akteṛ les fraises. Anti les fraises ma twalam, wahiya ɣsent les fraises. Tamxalef. Ddem-d les fraises-nni, top, am teqqar Nariman. Maḥyeddin Aklam yeqqar top. Twalaḍ i tefrazin dagi, tifrizin. Amek i s-qqaren s teqbaylit i les fraises? Les fraises i s-neqqar kan, yak, cukkeɣ tesɛa isem. Wahid les fraises, mačči d ajeǧǧig. Ha-tt-a tamxalef. D tazeggaɣt i tizegzawin. Mazal ad wwent neɣ amek? Wwent, ih. Ffɣent-d, anti. A twalaḍ a yelli, ma nniɣ-am, ḥuddu aḥunnu, tameṭṭut taqbaylit anda tt-terriḍ, wellah ila steɛṛfeɣ, aḥuddu aḥunnu. Tagi d tajeǧǧigt-nni. Lkusubi, Ɛmer Lkusubi. دموع الورد. Tebɣiḍ a yelli tcultiviḍ. Tuzwal, ala, cukkeɣ mačči d tuzwal, irsal ṣṣura, mačči tuzwal d tigi. Tuzwal d tiberkanin. Tuzwal d tiberkanin timecṭaḥanin. Les fraises ttuɣ amek sent-qqaren. Mi sɛant isem s tmaziɣt. Sɛant, sɛant, sɛant. Mačči taqbaylit-agi-nneɣ, tamaziɣt. Ma ca Allah, Nariman, ṣaḥit, Nariman. Winna, akken. Cukkeɣ ad ken-neǧǧ, ɛeslama, labas? Cukkeɣ ad ken-neǧǧ ihi di lehna d talwit. Ar azekka, ncallah, ad wen-teqqar xalti Malika, qqimet-d yid-neɣ, ad tḥeḍrem i lxebz n ddar. Ncallah. Wellah ar d agerruj deg-s xalti Malika. Lxebz n ddar n zik neɣ win tura? Win n zik. As-tḥiwleḍ sanuǧ, d aɛrak. D aɛrak s ifassen. Ihi, ma yella teɛǧeb-awen xalti Malika, azekka ncallah ad wen-nefk ttiɛad i lxebz n ddar. Ad tuɣaleḍ mechuṛet a xalti Malika, ha kan tura. Ncallah. Txedmeḍ d tajournaliste. Normal, nekk ḥemmleɣ, wellah lɛaḍim, nekk ḥemmleɣ ad ddunt yid-i tlawin, timɣarin, ṣaḥḥit, aḥuddu, aḥunnu. Wellah ar d tuyat, d tuyat mi ara tesɛuḍ akka yiwet. Ɛni ha, la d amxalef. Ih, tura mbarka nekkini ɣas anda ruḥeɣ ad kem-awiɣ, ihi ula d kemm. Ṣaḥḥit. Meqqar ad truḥeḍ ar Paris. Am teqqar meqqar ad truḥeḍ ar Paris, ad tawi yid-s tabakurt-nni. Ad tt-ɛeqlen s tbakurt. Ṣabrina, mi truḥ xalti Malika, ad tawi tabakurt. Ɛni hala. Ihi, ad ken-nbarek, d acu-t wawal-im n taggara uqbel ad t-neǧǧ? Ad s-iniɣ ṣaḥḥa fṭurkum akk i wigad i ɣ-d-yettmuqulen. Ad s-iniɣ ncallah xalti Malika yesɣezzef Ṛebbi di lɛemṛ-is. Ncallah. Axaṭer aql-aɣ neḥwaǧ-itt. Yan aseḍsa-yaɣ-d. Lɛali taḥeqqar, bar tt-ḥemmleɣ seg wul. Heddreɣ ihi, heddreɣ, ayen yellan ad t-id-iniɣ. Ah, din i kem-ḥemmleɣ. Ay yeqqar wakli ṣaḥḥa fṭurkum, tut balak, ur yeqqar mačči-kent irkul am iddan. À très vite, ncallah, ṣaḥḥit, Maḥyeddin Akli. Nura, ṣaḥḥit a nanna di lehna. Rendez-vous azekka, ncallah. Akked lxebz n ddar, akked xalti Malika, tili daɣen mbarka. Ula d lmeqruṭ. Ad yili lmeqruṭ. Taḥbult lmeqruṭ n zik. Aseggas-agi yettfakk ara lmeqruṭ. Anɛam, azekka wen-d-nḥiwel. Ahi, azekka lmeqruṭ d lxebz n ddar, ṣaḥḥa fṭurkum, d amxalef ass-agi, ṣaḥḥit a Yasmin, akka kul ass ussan-agi tebɛet-d kan. Ṣaḥḥa fṭurek, ṣaḥḥa fṭurek, ddunit merra. Rebɛa n tɣemmar n ddunit. Akk kra yuẓamen. Ṣaḥḥit, ula d wigi ur yuẓamen ara. Kif kif. Kra yuẓamen ma ṣaḥḥa fṭurek. I wigi iḥussen ur uẓamen ara. Ur uẓamen ara. Wigi iḥussen ad sen-d-ifk Ṛebbi ccfa. Ncallah. Ad ččen ṣaḥḥa. I wigi ur yuẓamen ara, ur ḥussen ara. Iṣeḥḥi Ṛebbi kan daya. Ad tessen Remḍan. Qal yettkeyyifen yessen amɛic. Ɣef 12. Ma Nariman, ṣaḥḥit a Nariman, bon, ad ken-ǧǧeɣ ihi di lehna akked talwit. Ṣaḥḥit, ssarameɣ. Ṣaḥḥit, ssarameɣ teḍsam-d yid-neɣ ciṭuḥ, ki d taqbaylit, tesdukul ulawen. Ma yella teɛǧeb-awen, ṣaḥḥa fṭurkum, taḥiya tajaddit, ṣaḥḥit. Ma yella yeɛǧeb-awen srid n wass-agi, isem-is, partajit live-agi wakken ad yali, mazal ad d-nettuɣal ɣur-wen akked tlawin n lbaraka. Tanemmirt-nwen, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Ncallah. Ṣaḥḥit.